Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We welcome everyone who's with us in the sanctuary, especially the Bar Mitzvah, Simon Arenson, his family, and all those who are here near and far from all over the country, all over the world, to begin this surprisingly cold Shabbat morning here in New York City with a beautiful tefillah, gratitude and searching, which begins on page 99 or page 2 in Sim Shalom. לפניך רוח חי וקיים הודעני לפניך רוח חי וקיים שחזרת בי נשמתי אמונתך שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך Page 103 or page 10. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לעשות מדינתנו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בצלמו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בקודש ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש האלוהים ברוך אתה אדוני ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ככפופים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם כוכב המים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מצעדי גבר ברוך אתה אדוני ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ששרים מצריקים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזי ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר שיניים היוצר ומעביר רצון מלפניך ואל תשת בנו יסר ותננו היום ובכל יום לכנו לחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותקננו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. May be seated. We turn now to Mizmor Shir Chanukah Tabayit on page 120 or page 50, and we'll join together about 8 lines from the bottom with Eilecha. Mizmor Shir Chanukah Tabayit,
הודו לזכר קודשו כי רגע באפנו חיים ברצונו. כי אמרתי בשלמי בלמות לעולם אדוני ברצוני חיים מרת נתת. אליך אדוני יקרא ולתה. אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתחנן. אליך אדוני יקרא ואל אדוני אתחנן. שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה עוזר לי. שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה עוזר לי. שמע אדוני וחונני, אדוני היה עוזר לי. שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה הפכת לי למחולי פיתחת שקי ותעזרי לי שמחה למען יזמר לך כבוד ולא ידום אדוני אלוהי לעולם עודך. Those in mourning or marking a yard site are invited now to rise on page 121 or page 52, and if you're on Zoom, you can unmute at this time to say Mourner's Kaddish. Yitgadal v'kadash shemei Rabba, v'ama divrach yirutei, v'amlich malchutei, v'chayichon v'yomechon, v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agala v'zman kariv v'yamru amen. אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמי. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי לקודשה ברכו לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום עושה שלום במרומיו ובנחמת ירושלים. Amen. We invite everyone who is able to please rise for Pesukei de Zimra, page 122 or page 54. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא. ברוך עושה בראשית שאמר ברוך משלם ורחי לחד וכיזם ובלמוצים ובשמיים ובחדה אדוני למלך העולם האל אבר רחם עמו בשובח לכם ושובח סביב נפשית על יבדיך להלל לך אדוני אלוהינו בשבחות וזמינות ונגננה ושעריך ופרה ונמליך ונזכיר שמך נמליך מלכנו אלוהינו יחיד חיי העולמים מלך משובח ומפורדת שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחו. May be seated. We turn now to Kile Alam Chasto, page 132 or page 72. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה שמיים מתבונה, כי לעולם חסדו. מרוק הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. את
השמש לממשלת היום, כי לעולם חסדו. הירח כוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. למכת ישראל תתפורר, כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו. והעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. וניער פרעה וחילו וים סוף, כי לעולם חסדו. למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. וסיחון מלך האמורים, כי לעולם חסדו. ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. לנו זכר לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרנו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. עולו לערך השמיים, כי לעולם חסדו. We turn now to Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, the song for Shabbat on page 134 or page 76. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת ולזמר שמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. לאסור בלילה ולעלי היגיון בחינוך. כי שמחת עליך במעשה ידיך מגל ומעשה חלום במקום אשר איש ולא ידע ארסי לא יבין את סופו כי הנה ידך אדוני כי הנה ידך צדיק כתמה יפרח כעץ בבנון יזכה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפליחו. עוד ינובון בצבע דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי השריה צורי לעולת אדוני מלך יום אדוני מלך שלבש נבש אדוני עשית זעק סיכם תבר מתימון נכון גיסך ניסיון לתוך ים מקולות מים רבים אדירים משברי ים. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא בקודש, לביתך נא בקודש Ashrei, page 136 or page 80. יושבי ביתך יהללו חסלה. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. אשרי
אשרי יושבי ביתך, אשרי יושבי ביתך. הילה לדוד הרוממך אלוהי המלך, בברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך וישימך לעולם ועד. גדול אדוני מהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, גבולותיך יגידו. הנדר כבוד הודיך ודברי נפלאותיך עשיך. ועזוז נורתך יאמרו, גדולתך אספרנו. זכר רב טובך יביעו וצדקתך רננו. חנון ורחום אדוני ירח אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו פורתך ינברו. להודיע לבני אדם גבולותיו וכבוד הדר מלכותו. אותך מלכו כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסמברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני כל קוראיו לכל אשר יקראו באמת. רצוני להביא עשרת שבתם ישמע ויושיע. שמר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. דעת אדוני ידבר פי, יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. הללויה, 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 הללויה. Psalm 150, page 141 or page 88. We turn now to page 145, Nishmat Kol Chai, or page 334.
נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו ורוח ובשר תפאר תשלום זכרך יום אחינו תמיד מן העולם ועד העולם אתה אל ובעל עדיך אין לנו מלך גואל ומושיע ומציל ומפרנס ומרחם בכל עת צרה וצוקה אין לנו מלך אלא אתה אלוהי הראשונים והאחרונים אלוהי כל בריאות אדון כל אדון המהולל ברוב התשבחות המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים ואדוני לא ינום ולא ישן המעורר ישנים והמקיץ נרדמים והמסיח אילמים והמתיר אסורים ושמח נופלים וזוקף כפופים לך לבדך אנחנו מודים הילופינו מלא שירה קיים ולשוננו רינק המון גליו ושפתותינו שבח מרחבי רקיע ואיננו מלך השמש וחיירח וידינו ורצות שמיים והמלך משפיקים ולברך את שמך על אחת מאלף אלפי אלפים וריבי רבעות פעמים הטובות שעשיתי מצווה ויעלתנו אלוהינו ותתבלים פדיתנו ולעזרתנו וסבא קלקלת וחברת סלתם חוליים רעים ונאמנים דגלתנו שינו אדוני אלוהינו לנצח על כן נאמנים שפילגת בנו ורוח ונשמה דרברת בפנינו ששמת בפינו ויעריצו ויבדישו וימליכו כי כל פלח ולב וכל אשר ברך לך תקרא וכל קומה לפניך וכל לבבות כדבר שכתוב קל עצמותי תאמר לנו למלחמות מי ידמלך ומי ישבלך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים בארץ נהלל לך ושבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו האל בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכנן מהרום וקדוש שמו וכתוב לנו צדיקים באדוני לישרות נאווה תהילה בפי ישרים תתהלו בימי צדיקות תתברכו בלשון חסידים תתרוממו בקרב קדושים תתקדשו במקהלות רבבות עמך בלבית ישראל ברינה יתפאר שמך מלכנו בכל דור ודור שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם לעדר לברך לענה ולכעס על כל דברי שירו
ישי, יראי, ראי, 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 עבדך, יראי, ראי, אוי משיחך, אוי דנאי, אוי דנאי, אוי, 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 דנאי, אוי, דנאי, אוי, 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 השתבח שמך לעד מלכנו, נשמעות אליו של הנצח, גאולה, גאולה מלכות, ברכות והודעות מעתה. ברכות והודעות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני, אל מלך גדול ותשבחות על הודעות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה מלך מלכי העולמים. יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמה דברה קילותיו ימליך מלכותיו וחייכונו וימכונו בכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש שם רבה מברך לכלל ולעלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמת קודשה ברכו, לאל אמין כל ברכתה ושירתה תוש בכתה ונחמתה למינם בעלמה, ואמרו אמן. ברכו, page 149 or page 340. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור וחושך, עושה שלום ובורא את הכל. הרי ראי רא, הרי ראי רא, הרי ראי רא, הרי ראי רא. הכל יודוך והכל ישבחוך, הכל יאמרו אל קדוש אדוני, הכל יאמרו חסר אצל הכל. בוקע חלון ילקי מוציא חמה ממקומו הלבנה ממקום שבטה, ומאיר לעולם כולו ישב שירת רחמים. המאיר לארץ ולאדמים מלא ברחמים ובטובו המלך מחדש המלך בכל יום תמיד תשובה לעשות. מפוארה ותשים את עולם רע. אדון עוזי נוצר מזגבין המגיד. אין כערכך ואין זולתך, אפס בלתך ומדומה לך. אין כערכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Aladon, page 151 or page 342. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, כבודו וטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים אותו. יתגאה על חיות הקודש, נדר וכבוד על המרכבה, צלח אותו מישור לפני חיסון, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהינו יצרם, בדעת מבינה וחסד. רוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרת תבל. מהם זיו ומפיקים נוגה, נאי זיווה בכל העולם, וסלחים בצאתם וששים בבואם, עושים בהם ערים רצון קונם, הלל וכבוד נותנים לשמוץ העולם ורינה לזכר מלכותו. קרא לשמש ויזרח אורה, ונתנים צורת הלבנה, אוי שבע גויים לו כל צבא למרום, תפארת וגדולה, סרפים ואופנים וחיות
Turn now to page 153 or page 344. Le'el Baruch. פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות אדון הנפלאות. מחדש בטובו, בכל יום תמים מעשה וראשית כאמור, ועושה אורים גדולים כעולם חסדו. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהר ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. אבל חמלת עלינו אבינו מלכנו ברוך אבותינו, אבינו אב אנחנו לכם נענה ונתן מליבנו בגלל שלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו. כי על פה ישועות הטוב אנו בחטאים כל המלשון וקראתנו לשמך גדול סלע בהם להודות לך ולייחדך באהבה. ברוך אתה אדוני המושל וקשרתם מאוד. שמות יש ומצוות יש נוחים מצד אתכם היום לאבא. ואת אדוני יברכם ולעובדו. את הרצחית את המקוש וסבתא. שמתם את דברי בראשיכם ושתם אותם. שמיים על הארץ. מצרים. We turn now to Michamocha on page 158 or page 350. וניסה גדול ונורא, משפיל גאים ומגביה שפלים, מוציא אסירים פודה ענבים, ועוזר דלים, ועולה לעמו בית שעה מלך, תהילות לאל עליון, ברוך הוא גורם משה מרים ובני ישראל לך
בשמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך פארים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף פלא, שירה חדשה שיבחו גאולים, לשמך שפת הים, יחד כולם הודו, והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, בעזרת ישראל, עובדיכם ומלכי יהודה וישראל, גואלנו, אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. We invite everyone to rise and face towards Jerusalem, towards the east, for the Amidah, page 159 or page 354. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל העליון, קובל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר מושיע מגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מקיים את אימת הרב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מקיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו, בשמי מרום ככתוב. עיין אליך וכזה אז בכל רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מתנסים לעומת סרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומך מכנו תופיע, ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון? בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים. ועינינו תראה
ושירי עוזך, ידי דוד משיח צדקך. ברוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. שבת קודשך, שבת קודשך, בהכירנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון. שבת קודשך, שבת קודשך, הנקילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון. שבת קודשך, שבת קודשך, והנקילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון. שבת קודשך, שבת קודשך. ינוחו כל ישראל מקדשי שמך. Kaddish Shalem, page 167, or page 392. התגדל ויקרא שם רבה ויעמד ירח ירצה וימליך מלכותי וחייכון ויבחר וחייתך בית ישראל בגלה וזן קריא וימרור. אמן. יש מרבה מברך לעולם ולעולם היה יתברך
וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם קודש הבריחו לעילה מן כל ברכתה ושיטתה תושבקתה ונחמתה תמידם בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלותון ואותון לכל ישראל קודם אבוהון וישמע ואמרו אמן. ישתבח רבין שמיה וחיים אדינו וכל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. We turn now to the Torah service on page 168 or page 394 in Sim Shalom. We're very, very pleased to invite Simon Arenson to lead us in Seder Hotzat Torah. Just want to say a few words. As we said last night, we literally saw him grow up week after week after week. And they were here every single week, every single Chag, and we followed his growth and the growth of his siblings week after week. And then we didn't see him for a year, and all of a sudden he brought it up, and his hair grew long, and his voice became sort of more of a bass voice. And it's really an honor to celebrate with this particular family that have been so committed and so rooted in this community for so many years. We were saying that Rebecca is the first one of the new BJ after 1985, whose own child is now she became bat mitzvah here, then she married Adam here, and I think this is the first child of somebody whose bat mitzvah happened here since 1985. So we are very pleased and happy to invite Simon to lead us in Seder Hotzat Torah and to celebrate this occasion with their entire family. Ein kamocha belohim Adonai ve'ein kemasecha malchutecha malchut kol olamim umemshaltecha bechol dor vador Adonai melech Adonai malach Adonai iloch leolam va'ed Adonai hod le'amo yiten Adonai evarech et amo b'shalom avarachamim heitiva b'rtzoncha et Zion tibne komot Yerushalayim ki vecha levad batachnu melech el ram v'nisa Adon olamim Vayehi binso Aharon vayomer Moshe Kuma Adonai ve'yafutzu oidecha ve'yanusu misanecha mipanecha ki mitzion tetzeh Torah ki mitzion tetzeh Torah udebar Adonai mirushalayim baruch shenatan Torah
berichu. Ana, ana, ana. Aveda de kudesha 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 berichu. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shema. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shemo. Gadlul Adonai iti uneromema Shemo yachdav. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. נאמן שמו בחר בעמו, נאמן שמו בחר בעמו, להיות לו לשמו, להיות לו לשמו, אומה נבחרה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. Shabbat Shalom, everyone Shabbat can Shalom. be seated. שבת שלום. You too, Simon. A rabbi was speaking to a Jewish senior citizen group in the 1970s, and he told them a story of a young man who was a Talmid, a student in Yeshivas Chofetz Chaim in Radin, Eastern Europe. The boy was seen smoking a cigarette on Shabbat, and this was a pretty serious situation in yeshiva. The yeshiva maintained an atmosphere of fastidious mitzvah observance. Many of the faculty felt that the boy should be expelled for this breach. And it was decided that he should see the head of the yeshiva, Rabbi Yisrael Meir HaKohen Kagan, Zecher Tzadik, Zichrono Levracha, who was simply known as the Chafetz Chaim. Nobody knows what was said at that meeting, he said, the rabbi, but it was said that the boy never violated Shabbat again. The rabbi added, would that I could have been a fly on the wall and heard the wise words eruditely employed by the Chafetz Chaim to persuade this boy to keep Shabbos faithfully. I would have been there, says that rabbi. The rabbi proceeded to give a masterful teaching on the importance of Shabbat and its laws. After the speech was over and the audience had left, the rabbi noticed that one man remained seated. When the rabbi approached, he saw that the old man was pale as a ghost. Before the rabbi could say anything, the old man blurted out, I know what the Chafetz Chaim said to that boy. How do you know what happened? The rabbi asked.
I know because I was the boy in the story. It was now the young rabbi's turn to turn white. The man said it happened over 50 years ago, but I remember it like it was yesterday. I was frightened like anything to go into the Chafetz Chaim's office. I was afraid I would receive a long and berating lecture. What actually happened is something I never anticipated. The Chafetz Chaim held my hand in his, looked at me with fatherly eyes, and said, "Holy Shabbos, holy Shabbos." And he just kept on repeating those words over again. Holy Shabbos, holy Shabbos. That's all he said, each time with more heartfelt and heartbreaking emotion. Then I saw a tear form in his eyes. It rolled down his cheek, down his beard, and descended upon my hand. That tear burned me as if it were on fire. I felt a shared sense of pain and astonishment. I suddenly perceived how important Shabbos is, and I vowed to myself that I would always observe Shabbos completely and faithfully, and I always did ever since. Now, you heard the story that he then... It's a different story. Oh, it's a different story. Roly said that he might have heard the story that said then he then became the head of the yeshiva, but I don't think that's the case. But anyway, this story has always really touched me and engraved in my soul the love and power and holiness of Shabbat, of course. And in a sense, I don't know that it was actual pedagogy, but of the Chafetz Chaim in the way that, as opposed to giving a long lecture, which is not unknown to rabbis to do, that he expressed his devastation at it being violated, Shabbat, and desecrated. And the student only having access, and well, to many ways, the observance and performance of mitzvot, but not to the inspiration and the holiness of Shabbat. And in many ways, he lit the cigarette and blew out the fire in his own soul. And the Chafetz Chaim changes that for him. He gives him a window into the power of Shabbat and awakens his imagination. And every time I hear this story or tell this story, it evokes in me a lot of emotion too, just about the power of that one, the power of the experience of what it means to be religious and live a religious life, and also to want to translate that to something. I'm curious what you experienced from this story. I think it's such a powerful and beautiful story of pnimiut, of something that is so internal in the heart, the love for Shabbat. When the Chafetz Chaim holds his hand, says, must have sounded like Shabbos Kodesh, and the tear, and it was not a rebuke, but it was just love, pure love that came out of his heart. I think it must have touched this child. I don't know that every child could have been touched. It's true. In the same way, but probably it found some sort of fertile ground in the heart of this child who understood in just those words the depth of the love for Shabbat and the holiness of Shabbat. Just those two words repeated have a powerful effect. I wanted just a brief story. I used to live in Argentina, and Really? when I came back from studying in Israel, Talia and I lived in a small apartment, and there was a pharmacy downstairs. And the pharmacist was a Jewish man, and he found out that I was a rabbinical student. One day he says, "I want you to come to the back of the office." And he gave me a copy of the Mishnah Brura, and he says, my father was born in Radin, and this my father brought with him. And I'm a pharmacist, and I don't have such use for this book. I want you to have it. And he told me about the power that the Chafetz Chaim had over the emotional power that he had over his students and the people who were, the father, I don't know that he was one of his students, but he was a part of that
community, and the fame and the love and the depth of this master just touched people's souls. Yeah, yeah. So one of the reasons that story came to mind this week is because I feel like a lot of us are feeling that way about the world. Like we just want to say, the holy world, and our people. There's like a sense of desecration and violation, so much hatred, so much injustice. It's been a week, a little over a week since the ceasefire, but there's really no clear path ahead, and no one won, really. In these last weeks, there's been a rise in anti-Semitism in our own city. People have been assaulted. This past week we marked the year anniversary of the murder of George Floyd, and next week marks 100 years since the Tulsa race massacre. There's so much pain and violence, and I feel like my heart is like feeling the way the Chafetz Chaim felt in that moment, broken, and wishing that the words would heal in some way or translate to some kind of shift. But unlike the Chafetz Chaim and his intense love for Shabbat, which was so deeply imprinted on this student who never desecrated Shabbat again, there is not a comprehensive list of mitzvot or observances to guarantee a preservation of holiness of our people, the Jewish people, our country, humanity, or the planet. And we enter this week of this wandering in the wilderness with that on, at least inscribed in my heart. I don't know if that resonates in some way with where you're at. So, the renowned biblical scholar Walter Brueggemann, who was a professor at Columbia Theological Seminary and wrote in his book Prophetic Imagination, the prophet does not ask if the vision can be implemented, for questions of implementation are of no consequence until the vision can be imagined. Our culture is competent to implement almost anything and imagine almost nothing. And so I've been thinking about that in relationship to the story. On the one hand, right, the boy had little access to the implementation. He didn't want to implement, and he had nothing in terms of imagination about the Shabbat. And the Chafetz Chaim was able to give him that sense of love and imagination about the possibility of what Shabbat could be, which then kind of enticed him back into what you would call implementation of Shabbat. And in this week's parasha, we also see somewhat of a dichotomy. The first 3 chapters of Parashat Be'oholotcha, chapter 8, chapter 9, and chapter 10 are really the preparation for the move, the last remaining things to do before they make their way from Sinai into Kadesh and finish up the Mishkan, and with the beginning with Aaron lighting the menorah. And the famous phrase, Vaya'as ken Aharon, which says, and Aaron did so, and there are so many commentaries on that verse in terms of... So the commentary that resonates for me is that he did it, Vaya'as ken Aharon, he did it every single day in the same way, but not just the mechanics, but the love and the commitment as if it was the first time. Yeah. You know, so Vaya'as ken Aharon is the regular implementation or regular practice of the mitzvot every single day. You know, it's a commitment and a devotion. But the difficult thing is obviously not just the performance, is to do it with the inner devotion, with the pnimiut, with the inner devotion and the love that is in response, not just in response to God's command, or in response to God's presence, in response to one's love for God. And in this case also, our own love for his people. Yeah. To do it with that sense of devotion, of love,
is not easy to sustain, right? Right. So that's right. what this is one of the Hasidic masters' comments. Yes. It wasn't just, the mechanics. Right, because Rashi points to the fact that the praise of Aaron is because he does it with precision every time, but the Hasidic masters kind of flesh that out to be not just the external precision, but the internal fire in a sense. Exactly. And if you look at chapter 8, you'll see that it actually says some version of Vayas Ken 5 times, like that everything that's said to do, it says, and thus they did. And Rashi says later on, in a commentary on one of the additional times that it says that they did it that way, the same notion is like everything was so aligned with precision, the implementation, but not only implementation, that internal fire, that they were so in sync and at this moment of ready to depart from where they've been for, a long time, moving into the second year from Yetziat Mitzrayim, they seem to be so aligned, and that's expressed not only in the idea, but in the real, language of the Torah, which continually reminds us they did it just so, and the Hasidic masters remind us they did it with such fire. And then the next chapter, which includes the instructions for Pesach Sheni, which is another example where the people who couldn't get to do it just so say, what about us? And God responds like very quickly with an answer, you can do it here. And so when things diverge from what happens, there's a very quick answer to respond, and then they get their Pesach Sheni and things move on. It's so. And then chapter 10 is where the blowing of the shofar, the shofarot, the chatzotzrot, the trumpets, which call the community to encamp or to move at various moments, when in war, when they need to gather, who needs to gather. And by the end of chapter 10, in which we have the verse that we sing every Shabbat, Vayihi binso Aaron vayomer Moshe, Kuma Adonai v'yafutu oivecha v'yanusu misanecha mipanecha, that we say when the Torah is about to be taken out of the sanctuary that Simon just read. There's a sense that everything is aligned. The cloud of God is over their head in the day and the fire at night. The trumpets blow and they need to go. Aaron lights the menorah in every way, every time. Everything is so in sync. And I imagine if they made a movie out of these 3 chapters, it would just be the most glorious, like some way, like the way the Olympics look at the opening ceremonies. When everything feels like it's moving towards the right direction with God's presence aligned and the people aligned and the sense of readiness for the journey through the wilderness. And then it falls apart. And there's that moment where the people start to complain. Simon's going to speak about their complaints, and they ask for the meat that they had in Mitzrayim. They asked for the fish and the vegetables. It's like they had a buffet in Mitzrayim. And the question is, what was so terrible about them asking for the meat, in a sense? And one of the things that comes up is that actually the things they ask for are not prohibited. It's not like they're not kosher, the things they ask for. And so a lot of commentaries are asking, well, what's the problem, with everyone knows people complain. What's new, in a certain sense. And so commentaries are looking for the precise answer for why they complain, and Simon is going to unfold one. But I think there's one particular orientation around some of the commentaries in the Hasidic tradition that I find deeply powerful, which the Pri Haaretz, spoken through the words of the Slonomer, says that they're complaining, or God is so angry at their complaint, because it says that God is so angry, because they want whatever they want. In a sense, now that they're free, they want what's available, in a sense, and here they have God delivering manna every day, and they've decided, no, I'd prefer something else. And so it's an abuse in certain ways of the freedom that they've gained, because they think that freedom in some sense
is an access to all freedom, and it makes God deeply angry. And the Slonemer says that it's that the principle he teaches actually around they also say that God is angry because they want the wanting. Yeah. What you have studied some of those comments, so that they essentially they don't want to be satisfied with the man. They like the craving for more, for variety, which is a very different orientation, one of at least what servitude was certainly like, but also is a desecration, according to God and Moshe, of their purposefulness, that alignment that was so preserved between chapters 8 and chapters 10. And he brings the principle, Kadesh atzmecha b'mutar lecha, sanctify yourself with what is permissible to you, which is originated in the Talmud, in Yevamot, which is the notion that essentially there are things that are prohibited and that there are things that are required of us. But in many ways, the Torah cannot adjudicate or specify. The majority of life is not decided for us. And the principle is derived from the fact that you have to sanctify the things that are available to you. And the Israelites in this moment did just the opposite, that they were only filled with their desire, and they essentially pushed away God because they wanted what they want, and they didn't think what God wanted of them. And so how does that... I think it's easy to say, this is prohibited, I don't have access to this, and this I can't have. It's much more difficult to sanctify that which you can have, and to relate to that which is available to you with that sense of measurement and alignment and regularity. I mean, whatever that particular thing calls for, to do it mindfully, also with love, with devotion, all these things that we said before. It's much more difficult. I mean, it's easy to say this I can have. You put it away, and you don't access it. You may be tempted, but the things that are available, not everything that is available to you can have, or you can have in the same measure. You can have in the same. You can't access it in the same way, and I think that's difficult. Yeah. I mean, in a sense, I think, right, the model of why things fall apart is because they haven't lived in the ambiguous space, right? Why I think this principle so resonates in this moment is because they lived in servitude with everything prescribed, and up until this point, and particularly in those first 3 chapters of our parasha, and really from the book of Bamidbar on, where everything is so orderly, but the truth is life isn't function that way. Yeah. We don't live in such regulated spaces, particularly those of us who live in liberal spaces, right? I mean, there's more regulation in more traditional spaces, but nonetheless, even in traditional spaces, there are a lot of choices of what is available to us, and that it recognizes, in a sense, the ambiguity of living, and the assertion is that holiness is to be made in the ambiguity, not that we can apply everything of law to fill the ambiguity. You can have everything permitted and still violate holiness. That's what the Ramban says. Yes. You can have it by halakha and by the law, everything right, everything permitted, and still violate the holiness. Yes. And that's the challenge. That's the challenge. And that's what the Slonemer is saying. He quotes Eli Melech of Lezhensk. He says, holiness is not some great quality to be sought, but the very essence of what it means to be Jewish. Holiness is not definitional for people. We're called Goy Kadosh, but that notion is not because of a definitional notion or a biological or tribal notion of holiness, but is because we actually have the ability to assert holiness in the ambiguity, in what's permissible. And so in these times, we're living with so much uncertainty and ambiguity.
And the roadmap is really unclear, not the same as the Israelites as they traveled and made their way in the second year, leaving Mitzrayim. And there's so much tempting. There's so much temptation. And I don't mean only of consumption, right? Like, which is a huge temptation in our society and in capitalism writ large. But also about a temptation to simplify complicated problems, or to kind of rule out, what people are calling cancel culture, like that either you put that in the no category and this in the yes category, and that we can live in that space. And obviously there are a lot of things we can put on the wrong list. Anti-Semitism is wrong. Racism is wrong. Killing innocent civilians is wrong. The occupation is wrong. But the question is, what is right? And what is holy? And I feel like we're living in a space where to assert the holy in what is permissible is a huge question right now. And most of the conversation that's taking place in these times is really around politics and power, and really not on the question of what is imagination in this moment. In moments of distress and defensiveness, obviously, in moments of war, there's rarely a lot of imagination, and obviously there's a certain truth to that. That's the reality. But I think back to Brueggemann's point is the sense is that we will never get to an implementation if we can't have an imagination, which I really think is something about asserting the holy and what's permissible. And I think in this moment, it's important to raise up voices that can assert that are not just, it's good to have solidarity with the Jewish people. I believe in solidarity with the Jewish people, and we should be. And at the same time, we should be in solidarity with humanity and lives lost, and have an imagination that we might want to be together in this operation. So I wanted to just share one of those voices who I think's been consistently raising up an alternative narrative in the ambiguity. And it's Leah Solomon, who's the chief program officer of Encounter, who said, I am much more interested in how we think about forward-looking responsibility, not who is to blame, but rather, given the massive real life stakes of this conflict for all who live in this land, what power and agency do I and we have to affect change, and where must I therefore hold myself and my people accountable to act, which is also at Kadesh et Atmecha, to sanctify what's permissible. This does not in any way require ignoring the many harms done in the past. Part of looking forward responsibly is acting to prevent future harm from taking place, including by others. Nor does it require imagining that we are the only ones responsible in all situations, and certainly in this one. We are each responsible to do what we can to make the situation better for ourselves and our children. And the greater our power and influence, the greater our responsibility. I have found this frame incredibly empowering and freeing. It helps me focus less on guilt and less on the ways in which I'm complicit, which can be so depressing and disempowering. And the shift away from blame also helps shift away from seeing the world in terms of zero-sum, us and them rubrics, and instead to seek out partners from any camp who feel a similar responsibility to work toward a better future for all who live in this land. Conflict is not inevitable. Oppression is not inevitable. Injustice is not inevitable. War is not inevitable. We can never, ever allow ourselves to accept them as such. There is so much to do, and regardless of how the blame is distributed, we as Israeli and American Jews have tremendous agency, power, and yes, responsibility to effect positive change. If we care about the future of the Jewish people and all people in this land, we should be acting on it urgently, both individually and collectively. Amen. So as we live in this very ambiguous time with so much pain, and bring back the voice of the Chafetz Chaim,
that if with those two words he was able to translate in some way not only his heartbrokenness and the pain that he experienced from the desecration of Shabbat, but the power he felt on the inside of love and dedication and commitment, perhaps we too might, with our words and deeds and prayers, assert that kind of holiness in all that's available to us, to not make things so simple, but to translate our imagination in terms of a vision of what this world can be, to build a holy world, and then make it so. Amen. The reading this morning will begin on page 821, Chumash Etz Chaim, the 9th chapter of the book of Bamidbar, Numbers 9:15. ויעזור ויגן ויושיע לכל חוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל נתנו כבוד לתורה. יעמוד אפרים שלמה בן גדליה ומרים צ'רני ללי הראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם. חיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bochar banu mikol hamim v'nasan lanu es toraso Baruch atah Adonai nosein haTorah. Amen. אמן. וביום הקים את המשכן, כיסא הענן את המשכן לאוהל העדות, ובערב יהיה על המשכן כמראה אש עד בוקר, כן יהיה תמיד. הענן יחסנו ומראה אש לילה, ולפי העלות הענן מעל האוהל, ואחרי כן ייסעו בני ישראל. ובמקום אשר ישכון שם הענן שם יחנו בני ישראל. על פי אדוני ייסעו בני ישראל, ועל פי אדוני יחנו כל ימי אשר ישכון הענן על המשכן יחנו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher nasan lanu Torah emes v'chayei olam nata b'sochenu. Baruch atah Adonai nosein haTorah. Amen. Fred is marking the yahrzeit of his beloved grandfather, Cantor Jacob Schwartz, who served this congregation from 1914 until 1953, which means that he started in this congregation 107 years ago in this very place. And we remember him and his contribution to this community each year. יעמדו שרה ציפורה בת ישראל אברהם ורות בנימין בן יוכבד וחיים הלוי לעלייה שנייה. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ובאריך הענן על משכן ימים רבים, ושמרו בני ישראל את משרת אדוני ולא ייסעו. ויש אשר יהיה ענן ימים מספר למשכן, על פי אדוני יחנו ועל פי אדוני ייסעו. ויש אשר יהיה ענן מערב עד בוקר ונעלה ענן בבוקר ונסעו או יומם בלילה ונעלה ענן ונסעו או יומיים בכל שעמים והאריך הענן על משכן לשכון עליו. יחנו בני ישראל ולא ייסעו ובעלותו ייסעו. על פי אדוני יחנו ועל פי אדוני ייסעו במשמרת אדוני שמרו. על פי אדוני ביד משה. ברוך
atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. אמן. יעמדו הרב חנה בת יוסף ובלומה ודן בן אריה חנניה ליפה ויהודית לעלייה רביעית. I'm sorry, no, that's not. For שלישי, right, I skip שלישי. תעמוד חנה שרה בת פנחס ובילה לעלייה שלישית. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hambrach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bahar banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. וידבר אדוני אל משה לאמור, עשה לך שתי חצוצרות כסף מקשה תעשה אותם, והיו לך למקרא העדה ולמסע את המחנות, ותקעו בהן, ונועדו אליך כל העדה אל פתח אוהל מועד, ועמך תתקעו, ונועדו אליך נשיאים ראשי אלפי ישראל, ותקעתם תרועה, ונעשו המחנות האחרונים קדמה. ותקעתם תרועה שנית, ונעשו המחנות האחרונים תימנה, תתקעו למעשיהם, ובהקהיל את הקהל, תתקעו ולא תריעו. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'hayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. And now yes, Anne and Dan. יעמדו הרב חנה בת יוסף ובלומה ודן בן אריה חנניה ליפה ויהודית לעלייה רביעית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ובני אהרון הכהנים יתקעו בחצוצרות, והיו לכם חוקת עולם לדורותיכם, וכי תבוא מלחמה בארצכם, אל הצער הצורר אתכם, והרותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם, ונושאתם באויביכם. וביום שמחתם ובמועדיכם, ובראשי חודשיכם, ושקעתם בחצוצרות, על עולותיכם ועל זבחי שמיהם, והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו בילה בת אברהם ורבקה ופנחס בן חווה ואהרון לעלייה חמישית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המבורך אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויהי
ויהי בשנה השנית, בחודש השני, ב20 בחודש, נעלה הענן מעל משכן העדות. וייסעו בני ישראל למסעיהם מדבר סיני, וישכון הענן מדבר פרען. וייסעו בראשונה ביד אדוני, ביד משה. וייסע דגל מחנה בני יהודה בראשונה לצבאותם. ועל צבאו נחשון בן עמינדב, ועל צבא מטה בני יששכר נתנאל בן צוער, ועל צבא מטה בני זבולון אליאב בן חילון. והורד המשכן ונשאו בני גרשון ובני מררי נושאי המשכן. ונשא דגל מחנה ראובן לצבאותם, ועל צבאו אליצור בן שליאור, ועל צבא מטה בני שמעון שלומיאל בן צורי שדי, ועל צבא מטה בני גד, אליאסף בן דאואל. Eloheinu melech haolam, asher natan lanu et Torah emet, v'chayei olam notah b'tochenu, Baruch atah Adonai, noten haTorah. אמן. יעמדו רות בת שלום ולאה וישראל אברהם בן רפאל חיים ורוניה משל עלייה שישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ונשאו הכתים נעשה המקדש וקימות המשכן עד בואם. ונשא דגל מחנה בני אפרים לצבאותם, ועל צבאו אלישמע בן עמיהוד, ועל צבא מטה בני מנשה גמליאל בן פלצור, ועל צבא מטה בני בנימין אבידן בן גדעוני. ונשא דגל מחנה בני דן מאסף לכל המחנות לצבאותם, ועל צבאו אחיעזר בן עמישדי, ועל צבא מטה בני אשר פגיעה בן אוכרן, ועל צבא מטה בני נפתלי אחירה בן עינן. אלה מעשה בני ישראל לצבאותם וייסעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. We recite now Mishaberach for those who are ill and in need of healing. Please add the names of those whom you know are in need of healing. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך וירפא את החולים. יעקב אברהם ומנהל ציפורה חלינה בת שמחה. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים, וחזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת היא מלזרוק
ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתה מעגלה ובזמן קריב, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפא צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. רפא צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שולחלשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי שולחלשי, ותן כוח לנפשי. יעמדו הרב רבקה, פרח בת ישראל אברהם ורות, ואברהם אהרון בן פנחס ובילה לליה שביעית, הורי בר המצווה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויאמר משה לחובב בן ראואל המדיני, חותן משה, נוסעים אנחנו אל המקום אשר אמר אדוני אותו אתן לכם. לך איתנו ותבנו לך, כי אדוני דיברתו על ישראל. ויאמר אליו לא אלך, כי מן ארצי ואל מולדתי אלך. ויאמר אל נא תעזוב אותנו, כי על כן ידעת חנותנו במדבר, והיית לנו לעיניים. והיה כי תלך עמנו, והיה הטוב ההוא אשר יטיב אדוני עמנו ותבנו לך. וייסעו מהר אדוני דרך 3 ימים, וארון ברית אדוני נושא לפניהם. דרך 3 ימים לתו להם מנוחה. וענן אדוני עליהם יומם, ונוסם מן המחנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. חצי קדיש. Please rise. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ועמד דיברה כרותי ועל מלכותי. בך יחון וביום יחון ובחיי דכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולם. יתברך יתברך וישתבח ויתפאר וקרומם וינשא וידדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה ברכו לעילה בין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונעמתה דמירן ועלמה ואמרו אמן. May be seated. Yamon, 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 Bachor bar mitzvah, Shalom Raphael ben Abraham, Aaron v'harav Rivka Perach, למבטיח חזק. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.
והיה כי תלך עמנו, והיה הטוב ההוא אשר יטיב אדוני עמנו ויתפנו לך. וייסעו מהר אדוני דרך 3 ימים. ואהרון ברית אדוני נושא לפניהם דרך 3 ימים לתור להם מנוחה. וענן אדוני עליהם יומם ונושם בין המחנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו המגביה והגוללת. Move the microphone. מגביה. וזאת התורה ששם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. Simon now will, you may be seated. Simon now will chant the Haftarah, which is found on page 837, Book of Zechariah, chapter 2, verse 14. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. רוני ושמחי בת ציון כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום אדוני ונלוו גויים רבים אדוני ביום ההוא והיו לי לעם ושכנתי בתוכך וידעת כי אדוני צבאות שלחני אליך ונחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודש ובחר עוד בירושלים הס כל בשר מפני אדוני כי נאור ממון קודשו. ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך אדוני ושטן עומד על ימינו לשטנו. ויאמר אדוני לשטן ייגר אדוני בך השטן ויגר אדוני בך הבוחר בירושלים הלא זה מוצל מאש. ויהושע היה לבוש בגדים צועים ועומד לפני המלאך ויען ויאמר אל העומדים לפניו לאמור הסירו הבגדים הצועים מעליו. ויאמר אליו ראה העברתי מעליך עווניך ואלבש אותך מחצלות. ואומר ישימו צניף טהור על ראשו וישימו צניף הטהור על ראשו וילבשו בגדים במלאך אדוני עומד. ויען מלאך אדוני ביהושע לאמור כה אמר אדוני צבאות אם בדרכי תלך ואם משמרתי תשמור וגם אתה תדין את ביתי וגם תשמור את חצרי ונתתי לך מלכים בין העומדים האלה שמנה יהושע הכהן הגדול. אתה ורעך יושבים לפניך כי אנשי מופת המה כי הנני מביא את עבדי צמח כי הנה האבן אשר נתתי לפני יהושע לבן אחת 7 עיניים הנני מפתח פיתוך
נאום אדוני צבאות ומשתי את עוון ארצי ביום אחד ביום ההוא. נאום אדוני צבאות תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת תאנה. וישוב המלאך הדובר בי ויראני כאיש אשר ער משנתו. ויאמר אליו מה אתה רואה? ויאמר ראיתי והנה מנורת סב כולה וכולה ראשה ושבעה נרותיה עליה שבעה ושבעה מוצקות לנרות אשר על ראשה ושניים זיתים עליה אחד מימין הגולה ואחד על שמאלה. וענן ויאמר אל המלאך הדובר בי לאמור מה אלה אדוני. ויען המלאך הדובר בי ויאמר אלי הלא ידעת מה הם האלה? ויאמר לו אדוני. ויען ויאמר אלי לאמור זה דבר אדוני אל שובבת לאמור לא בחיל ולא בכוח כי ברוחי אמר אדוני צבאות מאתר גדול לפני שובב למישור והוציא את אבן הראשה תשועות כן לה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל עולמים צדיק בכל הדורות האלה נאמן האומר ועושה המדבר ומקיים שכל דבריו באמת והצדק. נאמן אתה אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מתברך כל ישוב ריקם כי אל מלך נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני האלה נאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו בליהו נביא עבדך ומלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגל ליבנו על כיסאו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יפנרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מקדש השבת Amen. Woo! All right, Leo and Maddie have fulfilled their obligation as siblings. Well done. Okay, Simon is now okay, Maddie, we're good. Now you can collect them. You can collect them, Maddie. Or now invite Simon to share his Devar Torah. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. This week's Parsha is Be'alotcha, which continues the story of the Israelites traveling through the desert. The Israelites finish getting directions for the Mishkan and they finally leave Har Sinai to start the next part of their journey. Immediately after they leave, the Israelites begin to complain. They say that they want meat to eat and to go back to Egypt, among many other grievances. Today I'm going to focus on one of those complaints in particular. In the 11th chapter of Bamidbar, the Israelites complain that they want meat because they have only had a month since they entered the wilderness. God gets very angry at the people for their complaining, so God picks up a great wind and sends a huge amount of quail. In fact, there is so much quail that it completely covers the camp. The Israelites hungrily eat the quail, but as soon as they start eating, they are struck down by God in a vast plague, and everyone who had the craving for quail was killed. When the Israelites are complaining, they say one thing that seems inconsistent with their other complaints. In Bamidbar 11:6 they say, "Ve'ata nafshenu yevesha, en kol bilti el haman enenu." Now our souls are dry. There is nothing at all, nothing but this man to look at. Why did the Israelites, who are complaining mostly about their physical needs,
say that their souls are dry. They have been claiming that they are hungry, not complaining about their spiritual state of being. So what's the connection between their spiritual state and their physical needs? In the Sifrei, a collection of Midrash Bamidbar from the rabbinic period, the rabbis ask, why is it the case that the Israelites asked for meat when we know from elsewhere in the Torah that they had a lot of cattle? Sforno, a 16th century Italian commentator, explains that the Israelites complained to test God or to test Moses. That's why the Torah says, Kem idnonanim, like complaining. Sforno says when they say Nafshenu Yefesha, our souls are dry, it means they are lacking faith. The Israelites don't know if they will have a next meal because they don't trust that God will send them on. In Egypt, they always knew where their food would come from because it grew right in front of them from the ground. However, in the wilderness, they will only believe that they have food the next day if they trust in God. Therefore, for Sforno, when they complain about their physical needs, they're really complaining about their psychological needs. The meat is just a stand-in for them wanting to feel confident that they will have enough food and be taken care of. The food is less important than how they feel when they can trust that they will not be hungry or afraid that they will be. I was particularly interested in the idea of Nafshenu Yevesha. It means the Israelites are lost as a people. They still cannot let go of their past in Egypt, and they are longing for a familiar life that they control. They were slaves in Egypt, but they knew what their schedule was and where they were going. Now they are free, but they are lost in a desert without a clear path. They must trust that a God that did not free them for all their lives until 2 years ago will now show them the way and help them survive. This requires a faith that God will provide for them. It requires absolute faith in God. This is faith the Israelites are not ready for. The fact that the Israelites are asking for meat shows this lack of faith and security. In fact, the Torah highlights this idea. After the Israelites ask for meat, the Torah then goes on to say how great man is and how good it tastes. This emphasizes that the Israelites have no real reason to complain. As I thought more about it, I realized that when they say their souls are dry, they're not really talking about meat at all. While the Israelites claim that they just want more variety, it could be that what they want is more security. In Egypt, they knew they would get food. In the desert, since the man disappeared and reappeared every day, they were afraid that they would go hungry because they didn't have enough faith in God to keep sustaining them. Their souls were dry. What they claimed was a physical lack was actually a spiritual lack. The relationship between physical needs and spiritual security is necessary to understanding this story and has something to teach us today. Usually, in the Torah, when the Israelites complain, they're complaining about physical things, and the Torah always seems to think that's bad. Inevitably, God gets angry and sends a plague. Moses tries to stop God from killing the Israelites, but it doesn't always work. The relationship seems like it's an endless cycle of conflict. In fact, this is part of the reason that this generation doesn't get to enter the land of Israel. The Israelites always imagine the worst-case scenario and always focus on what they're missing, rather than trusting God to take care of them. But as we've seen from Sforno, this is more than just a concern about physical needs. Their constant worry about these things makes it very hard for them to be in touch with their spiritual side of things. Now, it's true that in order to get more in touch with God, we sometimes have to ignore physical discomfort, like we do when we fast on Yom Kippur. But as we've seen, we can only ignore our material needs for so long. We can fast on Yom Kippur because we know we'll have a meal after. Our experience is not like the Israelites in the desert. Too much of the physical can make us selfish, feasting on our own quail while being disconnected from God and others. Without the physical at all, the spiritual also suffers. The message of its parsha and its complainers, then, is that we must strive to balance both our physical and spiritual needs so that we can grow in our relationship with the people around us and with God. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Stay, Simon and Rebecca and Adam come next to him. If everyone can please rise. Here it comes. Misha Berach Avotenu Avraham Yitzchak Ve'Yaakov Imotenu Sarah Rivka Rachel Leah. May the one who blessed our ancestors bless Simon. Shalom Raphael ben Avram Aharon V'Harav Rivka Perach, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of his desire to live a worthy Jewish life. Simon, this sanctuary and community has been a home for your family for decades. Your parents were married here, your Brit Milah was here, and you have spent countless Shabbatot davening here. And today you ascend to the Torah as a bar mitzvah. May God bless you with always being rooted in this place, in this community, in this tradition, and yes, its habits, while continuing to develop your own voice, building spaces that are right for you, like the fence minyan, and probing the Torah with questions like the profound ones you spoke of today.
Just as you gave voice to the pain, insecurity, and faithlessness of the Israelites as they live in this uncharted territory of the wilderness, you have a unique ability to feel and understand the suffering and injustices in this country and in this world. Through that pain, you act. You march, you protest, write postcards, and rise up with your beliefs and commitment and your vision of the world as it should be. May God bless you with the faith to sustain that vision of a just, dignified, and healed world, even when your own soul is dry, even when it's your own pain and heaviness, and to have the faith to keep walking in the wilderness. Simon, you have conviction. You are creative in making art. You find your own passion, like your love of Japan and its culture. You are insightful. You are a dedicated and loyal friend and family member. As you come to be counted today among the Jewish people, so too may you understand and take pride in the fullness of who you are and are called to be. May you find joy. May you find healing, and may you find peace, just like your name, Shalom Raphael. And the cheesy rabbi blessing is almost over. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai panav elecha v'yichuneka, Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Siman tov u'mazel tov u'mazel tov u'siman tov, siman tov u'mazel tov u'mazel tov u'siman tov, siman tov u'mazel tov u'mazel tov u'siman tov. Yehelanu, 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 u'lechol Yisrael. Yehelanu, Yehelanu, u'lechol Yisrael. Melech Israel, Harekaya. David Melech Israel, Harekaya. Mazal tov. Mazal tov. We continue on page 422, Seder Achnasat Torah, 422 in Sim Shalom, 183 in Lev Shalem. Hallelu et Shem Adonai, ki nishkav shemo levado. Hoda Eretz v'shamayim, vayarem keren le'amo, teina lechol chasidav, livnei Yisrael, am kerovo. Hallelujah. Hallelujah. Etz chaim hi lamachazikim ba vetomechea meushar derachea darchenoam vechol netivoteha shalom hashivenu Adonai elecha venashuva chadesh yameinu kekedem. Continue with Chatzi Kaddish,
As we turn to Musaf, page 184 or 428, followed by the Amidah on the next page. יתגדל ויתקדש שמי רבם בעמה דיברה כרותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך לעלם ולעלמי היה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשם ברכו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק אלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל אלוהי לאה האל הגדול הגיבור הנורא אל עליון גומר חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע מגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיים מתים אתה רב להושיע מוריד אתה מכלכל חיים בחסד חיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים עתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמנת לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו כבודו מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה איה מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו ממקומו הוא יפן ברחמים ויחון עם המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמה אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אני
אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדורתו, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך, נקדיש בשבחך אלוהינו מפינוי ימות של עולם ועד. כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. יתגדל וקדש שם רבה, בעלמא דברי הקהילות ובמפלגותיו בחייכון ובמכון ובכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך, יעלנו לעלמי עלמיה, יתברך. וישתפר ויתפר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שם לקודשה בריחו מכל ברכתה. שירתה תושבחתה ונחמתה זמירן בעלמא ואמרו אמן. אמן. תתקבל צונו ותונכו יצר גדל ונשמע ויאמרו אמן. אמן. יש להם ארבע ונשמע וחיים עלינו על כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושב בתבל ואמרו אמן. אין כמלכנו, אין כמו
Moshienu, non como nuestro Dios, non como nuestro Señor, y non como nuestro Rey, non como nuestro Salvador. Mi que Elohim Adonenu, mi que Malkeinu, mi que Moshienu, quien como nuestro Dios, quien como nuestro Señor, quien como nuestro Rey, quien como nuestro Salvador. No del Eloheinu, no del Adonenu, no del Malkeinu, no del Moshienu. Glorioso a nuestro Dios, glorioso a nuestro Señor, glorioso a nuestro Rey, glorioso a nuestro Salvador. Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Bendicho nuestro Dios, bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Rey, bendicho nuestro Salvador. Atau Eloheinu, Atau Adonenu, Atau Malkeinu, Atau Moshienu. Tú sos nuestro Dios, tú sos nuestro Señor, tú sos nuestro Rey, tú sos nuestro Salvador. Atau Shetiru Avoteinu, Lefanecha et Kedoret Asamim, Yai la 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 la, Yai la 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 la, Yai la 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 la. לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשינו כגויי הארצות, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ ומושך וקרוב השמיים משכינתו ורוב מרומם. הוא אלוהינו אלוהינו ונשארת ושנית לי ומחכה אדוני על כן נקווה לך אדוני בכל בני בשר יקראו בשם לך. כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We invite those who are in mourning to remain standing, those who mark a yahrzeit as well. People who are on Zoom are now welcome to unmute if they are saying Kaddish. Kaddish is on page 207 or 512 in Sim Shalom. Together, יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמא דברה כראותה וימליך מלכותה. חייכון וביום יכון וחיי לכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דלמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. שלום במרומה, עלינו ועל כל ישראל, כל יושבי תבל ואמרו אמן. I'd like to offer condolences on this Shabbat to Susan Nair and to Matt and Jen Nair, their children Ben and Ryan,
and their entire family on the death of Susan's husband, Matt's father, Ed Nair, longtime members in our community. I'd like to say once again a warm Mazal Tov to Simon and all his loved ones, his entire family who are all here, and celebrate him. And we celebrate him too. And we look forward to seeing you continue to unfold and to grow, and to the celebration of those, your siblings and cousins who come behind you, and to celebrate all these smachot on the way. We'd like to invite everyone to enjoy a long and wonderful Shabbat, and join us at the end of Shabbat for Arvit and Havdalah on Zoom. That will be at 9:10. Tomorrow morning, Shacharit will be at 9:30 on Zoom, as well as on Monday morning, because it's Memorial Day. We invite everybody to keep in mind all those who gave their lives to fight on behalf of our country on Memorial Day. And we remind that a week from this Tuesday, we will hold BJ's annual meeting, and those who are members are welcome to join us on Zoom. There will be a number of reports anticipating some of the things that will happen next year as we continue with the reopening, and hopefully will be in a few months in an even more open place and able to be here in greater numbers in person and begin to hold our programs here. And so that will be on June 8th, as well as the farewell to board members who are leaving the board, completed their service, and welcome and vote for those who are nominating to serve. We have a blood drive on June 9th from 3 to 9 p.m. Here, we invite everybody who's able to give blood to come on Wednesday the 9th. After Shabbat, put it in your calendar. As well as in 2 weeks from Tuesday, our spring benefit, which was postponed. It was supposed to be on May 25th, but due to the violence and the death in Israel and in Gaza a couple of weeks ago, it was postponed. And the new date is Tuesday, June 15th at 7:15. And we have an evening of virtual fun and fundraising in honor of all of BJ's volunteer heroes, all the people who stepped up and served in multiple capacities at the time of the pandemic. Even in the most difficult time, people in this community stepped up and did incredible work to help one another, to support one another, and to serve also people way beyond our community. So we're going to have an opportunity to say thank you and to celebrate all of those people. And the event will be hosted by Judy Gold, who is a 2-time Emmy Award winner, comedian, writer, and BJ member, longtime BJ member. And after Shabbat, we invite you to register on the BJ website to attend, and to hopefully also not only have a time to say thank you to the volunteers and to have fun, but also to support our community financially, so we can continue to do all the things that we do. It's free. It's free to come. It's free, yeah. It's free, but we ask people to be generous and to donate. You can because come. I'm just encouraging anyone can join. It's a spring benefit. Yes. So get there. We know that, and then give. And then we know that. We all know that the CDC and the New York State guidance regarding masks is that people who are fully vaccinated do not need to wear masks and to keep social distance. But we want to make sure that everybody who is here is safe and feels safe. We don't know who is vaccinated, who is not vaccinated yet, and so we're going to continue to require masks for everybody who comes into our sanctuary. You're welcome to sing. We're hoping to open in the next few weeks to a greater number of people, to have more people sitting on the ground floor, but everybody has to have a mask on for the safety and comfort of everyone. And we invite those who are not vaccinated. I assume that most of us are, but maybe some are not, and so we invite them to consider getting vaccinated soon for their own safety and for the safety of everybody else. And so the opening can proceed at a faster pace and safer pace. In recent weeks,
we have, as Felicia mentioned before, experienced anti-Semitic attacks throughout the country and many other places in the world, as well as in our city, and on attacks on Jews and attacks on Jewish institutions. And many people think this is terrible, we are enraged, but there's nothing we can do. And there's a lot we can do. We can respond to this by speaking out loud and clear everywhere we go. We can advocate to our elected officials to consider this with the seriousness it deserves by operating all the law and justice on these people who are doing these terrible things, this hatred. And in particular, as we were saying last night, by strengthening our relationships with other communities and building bridges and standing up for one another. Asian Americans have been attacked, Muslims have been attacked, black people have been attacked, gay and lesbian people have been attacked, all sorts of people have been attacked. Jews are now on the target for the hatred. We have to stand for one another, and we have to do this together and build bridges and speak up and prevent the spread of hatred and fear. We're not going to stand down, and hopefully we can create these bridges and a safer country, a safer city for everybody. In this case, we are the target, and we have to stand up. But at other times, there have been others, and we have to stand up for them too if we expect them to stand up for us. And so this is the way to combat this hatred, besides, of course, to call for the whole power of the law and justice to count down on those people who spread hatred and violence. We know that many people are concerned about coming here. We want you to know that we are working together with Colin, our executive director, and our board leaders, and our security company to make sure that we follow the guidance of experts, JCRC, and many other experts, that to make sure that everyone who comes here is safe. We realize that there is a tension between being secure, feeling secure, and welcoming all those who wish to be part of our community, particularly at this moment in our country, and as a community that is deeply committed to justice and equity. And so we want everybody to know we're holding this tension as we make decisions moving forward. We will continue to share updates with the community on this as things unfold. We're going to continue and conclude. Simon is going to lead us in Adon Olam, right, Simon? You know Adon Olam? Have you ever? Adon Olam, page 211. It's a cheesy song. 514. Adon Olam asher malach בטרם כל יציר נברא לעת נעשה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו לא רע והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשיך לו להאמירה בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, ולא העוז והמשרה, והוא אלי וחי אוהלי וצור חבלי ושרה והוא ניסי ומנוסי מנת כוסי ביום הקרב מנת כוסי ביום הקרב בידו אפקיד רוחי ואת אישה והעירה ועם רוחי יביאתי אדוני לי ולא יירא אדוני לי ולא יירא. We chant the blessing for all the children
Birkat Kohanim. And we're fortunate this Shabbat we have a couple of kids. Simon's brother and sister, maybe a couple of other kids. And we Cousins, share this blessing with them and with all the children who are not here but are in their homes. Some are in the family service on the other side of the building. Yeah, let's bring all the kids with Simon and let's... Rebecca, if you can put your talit over everybody, that would be beautiful. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. וישם לך שלום, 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 שלום. וישם לך שלום, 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 שלום. ויעשה לך שלום. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Simon, will you make Kiddush? Yeah. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם לבית עולם. בני ובני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם בבית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם בבית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם בבית עולם. על כן ברך אדוני את יום השבת ויתקדשהו סברי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי אגפי. אמן. לחיים. שבת שלום. מזל טוב.